megalayapost.news. Satu kan hikloying hapok senong paham lang kan yomer hak tan berihat hari boy kelak lalong kum kelan dislium hak baman badun kejing hap selap kingat bej hak tei kapot slium kadau pala pelong hikloying bikin mat kejing slium kadai namar bakanala bantuj ke kalarit berkata kadai din bahagi benta bakam serum jong kete kisnong layang kawai ke bridge bat kabalakan no bakakendo ke batuj na kejing sinai kete bridge kelaset yak lentim nek bat kabonra pat yak kejing slium hak yak sem dang hakini ki bnai bladem ladon kilong ying hapo te snong ki blangat lanot basya ta ki ying sem bat ha kasi sejan jong te yo kite ki juk kilong ying kilangat ha apot sli kata kadai baya kana la banyai ke la set no dang ndo ha kapor bap niang ya ke bridge ka bron kham serum jong te snong ha ba persang mawat itim na kirurong ba hapo te snong ki ong bahaki por bam sya kam judon ke jisli ha te snong hendai nadu opor balayang ke bridge bat ka bron ru ka jaka penhap moleng ha ki benta basrum jong ke snong kabadai ru ibenta bayat kawarit la pelong ya ging kesem kibadon hadin jong te kawa bakin ngat ya ka jingja sle hagi kesem megalayapost.news.